Chikose, chikamate. Halo. Aye kangina. Linga ko tondia maji ne kuni kuro. Yani kuna ko to mere tiba so ko ina ko tati ke ka sana ne jinsa nga. Toraika. Una buku masani boire igo taraika ka. To basa kwa kani merondo ko jaga igoro so kwa kani merondo igo. Mongina nyomen. Wakire ba. Wakire buya. Mbiya man. Mwabokire. Biya tore. Twabukire. Twarabokire na indwe. Twabora turayare kabiche ya maraba. Baba na inche mbiyande. Igo naruri ko rungumbu gaiga so mugakondo kurukuchoni. Mugakoyo na ngete chibese ngakigete na bwato bokong. Omwana one naroro osomete agaita egerenchi kumwirire suku. Ona nda komate asukerie akati mbwati bese. No nkoruga omwana one narona irete sukuru omwana oyo nkamwakanira chibese itete buya sana. Mwana kyoyo. Omwana orio no kurukweriki. Agambia kaitete. Omwana one kang'ina kwagosire ase egitambukiro kwairire narorire bosio kogochandeka inyora amang'ana nagotebetie ntararu oboiko bwenseye Ende musuko tumerane orare buya musuko tumerane oyora chiro chire eni totora mubwatie igore kwaliganie na into tosaberanie igore kwaliganie na into tosaberanie Kangina.
abalendo mate konya nage chi konya kora yana atandukire sana yani no soneta soneke asinge jungu kwa kirisimi toigwana ni togoika saa 8 echi saa 9:30 utaraikaga iga lakini bona na gokira okora waikira omaete ensi eye nonye omwana kera gwe basi makabuge mwe gakorera singe njo gasoire ensi emechanga lakini bona narorire kwalire asinge njo gwasoire bona asense yo bwanchani bari iga gesto tenene chinsi yage chine chesokore ya angande tengo teye ke maene nga bona buna koikira lazima ngwanje kuikankora baba lazima nkugitere sana kuruise ya materi gotwara metenera na seito abantu mpara babe babwata maisa babe para kibonsi mparo nandi muna bata mete mpana leti ke rongora sokota ya mpana leti kosokota ndero na abe kai gokora omuntu lazima onyondora lazima yona mate gento koikorekana igona mate na kwagera ndi igonye bangete okoro kinga obugimo bwitu bwachakirega igo buya sana moche bona njina na kotenga kuikankwa nande nkulinde yani nechebo no bugima obokongupa na seraere na bokonga pa buna sumna saisi mwete bokongete ebe se squeeze mwete buna chumere nkongu ya mera chimbaba ebe so konyora iga ya iruka one kero na acha kuruga iga na bona acha rimwe nkutondoji nara kurigiriri sana narorengereti urigiriri igoro urigiriri kando narorengereti buna muntu kitopate birengeri asata ko iga no kana turikuri no abantu bagara ko kana turo chinonya na njira mete bya matunda naro chi avocado njire ruguru igankana niko ikire baba kintu kero no guturize nkoro yago omenye na mageto tugendera bugimo byeyo lakini kwarengereti naro orengereti sana no muntu bateme chana osenki omete mageto narengerire sinya saya ndusiri manje ndigire kurumete mate na minyokire bakomete nare kurarigire megandara naki Nyasa kweli ondu siria sata mana nda saya nagia toro chibi na vile chinzi ya una simerete kuja chingombe chikurage no nche na iguya na isanika bono amange ndoko nanga baba tukwanira oro tubango bugima ki bwanze bono bono tia kurira abalende ni meta marira okura taringa na soboge na sengejo no bwanje tabone ko epa kono toki Ndikina kibo kaimbo yani is now 5 years intanya gokorora nure kanga yoga yosire tuji no enga kiere ntambe sana no na nya gokorora omatenga kina gakororire no na moke kwaringe kwa turaba munene emiaka ya chire sana ndebe ango bono ntiembo yande bona linako inyoire aigo senkarasi bwo mungno nyomenda yes kai enga kintambe data Alabono ikatobere ko matonya kobera ko konara na niki jirani bobe byo kwara soka ko koira na liyo wera na musuko iga lino na maskani ko na boigo diende kwa borenga kintambe sana nara chiete skuru no ikatosome na litogo sikure kenyoro na boigo na koranga graduate bono ne bindo bike nya para ya kweligerie bitoki tobeke mubuka buko igebeseso na litogo ano roje igombo ya sana nini ne matukota ero mate no nata toga kuru mama ka ndenga master ko buchuga ono ayo kubucha macha ni nande aha so menyete monyene tabwati macho no na ye county wasina ne gesima kiaye moko bucha moko andaruje macha yanka tali ko buchwa mama mintora kanete kwegure baba poro nyina akora magoso meri ntagenda kuburi manyase nkubucha
kwari kuburi mwako kurunyombe kere kwaru ngajomenyete nje timenyeti timeti kuno mugako yo ne gusini ga kombotera nje ni gandetete buno murugi oyo agante biga no sobo nabura tigambucha mache sibelie bitu Getembe Television ekionga kiamamogusi. Chuo cha anuai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option, ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering, ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima, ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigogi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HELB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Ilemerelia musuke bitobiche tatakoja bakaba mura chikamate omata macha vera ko ibunkaga sana kondo chengo kobori tindi muntu muri nabangwa naba mamenyete mwino ga mwachoni ni mwatairo muchandonka to tige geita kwasi paka none jirani chikunya utomba ninga eko kimugo tige geita kwasi mwacho muiba machi chingo kajitu mwate jasa ngajazi kulibuke suma yabantu korocha wana ko kobolini wana ko orocho umwete birangale mone omo muroyo onye nakora amagoso ngabere inchumo gakone bunandete taiga tara ngoro kia simbwenete goika lakini ni amacharo na ngoro gatia senko bucha ko ati omogaka ebon tiago ntanta niwe ma tabono kwa solo tumeko ebrengere bya nebo eto omogaka waka otingo agende mwina ari kwa bucha maji tindi bobe igano na arete tu amura ebon talinga tima lakini tinga gari tiko suchi nyombe chinchi kombo ile maybe to watera ndiga mbuya pole onye na agosire oyo bono kunyomete ngonka yari kase mageto ne romo gakone mageto minto kaga ebon ngichangane to musho ndiye matukale kwa bera ndi kwa nyomo igoro natita ukama mageto yo yaro osokire koira nale
baba nyomenda January yabe nkong igatokong'era oroche buna bono ase korigereria abana baita abande bakoreta amatemu bagaeta buya yani bono kero omonto ogashugurigete gochia onde gochia buna ache bono kabora gaki Nyasaye aki bono ngocha gokora ikagera bono eroni nasabete nandi bono mate gona asinyituka nandi nguchi komenta kashibono tingochi komenta kwa chuchi koba chinyingi bono kanda nachikora ate ngati ayensukerie lakini ogosukia okwo nandi mayango chikotema ande bono ao nandi nkoreki nandi ng'iriro nikonyore besenda ning'iriro omwana lakini ande bono enda urigereri ng'agaki abantu kware kogenda nonye ntara chambiri enjera abantu basukumaine ase ebitabu naroche baba bikoniwe ebitabu chipogisi abantu niga okogenda tauni ng'ane uniform iga abantu niga yani omwaka oyo gobete gekone January ebuna bwakiete amang'ana amakong'u yani tiga ngote Nyasaye nomuya Nyasaye nomuya okogwanchera ng'a rero Nyasaye kagwanchera ng'a kwanyori aye gakera omonene mbuya mono ase eng'encho omonene oito takogotiga omate gokomosabu botuko na omogaso akogwanchera naki rero okoesemi ng'a otakoenda origi nono onde iga gochiga nonyomenda omotagokonya esingi 10 nomenda kogonkonya gomate gwakoreki gwansuki lakini tokumoya tokumoya baba nagosoroi koiko itinga omochibienda omwana amanya gosoma by the way ondieki omoskomino naro oyo orenge koroku akibono tware kumoroka moskomino oyo omoke moskomino nere twasomete nere tokumunyora kwere rieta riae ng'aki arachire nere twasomete nere twarenge iga efamiri ekenyora obwate mpaka ochonia baba oyo onde babereni babereni ereni no moiso koyo bakoro Naomi Naomi intwe sukuru gakarukirwe ereni ribono inume gaige neria ino Naomi tomanyi ereni babo machuati ga kabisa abarinde turarorana nere rabuna bwa abantu twaringe bigori ebimo nabu twarasometa mo nabu narabita machuati no ara omaite abalinde nabwato koreke ubwae amatuka ye kwerende kenuse ke mojambe sasa omanyete binte muntu akoria ebira bina bakoria omwete nona na buranyo no morebi ole bwasoda neri utamanyete bono ndebingu njembo yande bono nje nongonya gwasoga nachete ngatebatiganya gokora ekwerende oboremi bono roche ebitumeri ngaya amasomo egwatigete esukuru tigango tebiga endu ayo maite nabonge endu yani amasomo nabona igete iganga ika kirasi sana omaite passion ya masomo ekaruo lakini tindi goiti ngachaka mangana yoboremi mbuyande ngokorande kurende ngosimekande chibando ngotugande ne chingoko boro ne bituma byane pero chimbu yabigo smile boro konyora kende kwaria etokumwakira Nyasaye mbuya boro tware kende mobuku bono ngai ngai sei tonke gati bono okumbuka na kuruke gati okaranga no chakame komeko omenya oyoko nyome to tanga na hermangeto ncha de dia korek nche mageto kera ante onde tiraiga tago tantanda kermage tago te dia konyoma chokoreta ga bono ga ncha de dia okora nche natete komanyiga simageta gokora gode nabo muibi omushio mama kuragiri butukuno mugaso ga bono chire koreta nane chigurube ochire kobe kagaiga no matengani bwo komulokindo ga ndo sigo tori kurigiri maiga endu nakibono okororoka no motindiga tari ndo motindi enchina bonde igo abon kine to igo buchinga busini ni ga omuchime tintageti ntata ngo dege ndo tamaidi asa ebuno ro chikurugura ari bakamate ro che imemete mate inchumo muroma no mochiga kocha konde nga gasiaka gasinini ka tigire skuru njera yani ka to chandire baka mama kwa kana baka chitamu ibera to kabere skuru kocha ukora classe to se to asukuma abunde kabugoli mbese ugatoka toka senda mocha konde nga lero konyo mire gaiga eke chuchu ka karare no mwate bro na kolera mabira ai bono kubwa tuori in fact bona ko sali ro mwana
Na adu murakari chibusa ime tikaracha. Obo no bochinga mwacha kiro bosinini. Keitata. Irenga goyete. Kirasinya. Bono na ino musacho kuli ko sono musacho kwanyoli. Omongi na nyomenda. Baba. Ngonyendi y'abantu bagukuga barara nande ko baboka. Omugako garengo omugaka boli oise na abagaka ikomiga. Okogambe kenyoro keigwa. Bono renda ari kubuka aenda ari gereri kurugo paka machi koro bachire paka matense. Ugo yari ko yani ari gocha timisigo sega kumya musena kyara kokora. Nande no matenga nero orwanere to bole mobu. Kurugo paka mate. Ekagera bogaten. Lakini abana baba amenya kuboka babutorani babutorani chisanganga chiposti igo abantu bagukumira nanki kwanya omenda bana. Tigaye baba keru. Igoncha ndegete. Yani no tebia abana siku ici mbakoigwa. Abana banyuro sene chinyasore. Roche mbali ko gumo ibolingi agukwana na akwana no ene gukwana okoma. Lero mwana agotenga inge akiyane. Nje tingo tometi. Akiyane ndagete nje mate ngingo kora. Ngoni inche nkorrege ntongo kwana. Bono roche no chokwana go sene nje ngubukanga ka kisa osaka tale ko moyo ga ki usingoncha kontori alenge. Nande bono tigangende nagani korora machuati machuati nere kegori kiane na butu asomamo nande mbuye iga muntu gosomete kwara chekia abantu baminori basomete na kwara nere. And by the way ogosoma no kuya abantu ko basomete iga bakumbira na itebo baikaranza banyuno ne chae nariye ko babuyuma na bakonyone chago gore paundi mega abantu basomete ko baraitebe bagonyora 300 bono ko biro omubuko nande basomete mbakora buya na morora omuise kinaro uyo tunagote yukuru kwere ngona umi omanyete na igunga ore omwenire sana nakigoteberinga ogosoma nigintikia omuntu gosomete iga nande bintu bire mubuko omuntu ngosigure na igure sana mangana yo musubati oyeren timeti ngano nyigwete endo nabere igo muno gukwana tari yaibwika gwakwanire iguru musubati lakini rende nande gento nkerontete ngotebi kando no gosoma tumia chisemi no bungai esingenje ndugu nabora atware amasomo lakini ototware chisemi na bungaini okoba muno muntu getotasomete ile maralia musuke bitobicheje tatakoja bakaba mura chikamate tatakoyo yokoramo sendo paseseni yezo konyo yokoramo taindo moechenguru basoye kamati nayo Ndio karibu tumai. Nataka kora karibu tumebi. Usena kibibenge tunajota. Mbiyande kabisa. Matuka manga. Kabisa mbiyande. Mbiyande. Nakioro mugimo. Mbiyande kabisa. Bono bonari. Ele. Ukimoya ndreta ba. Mbiyatori. Nkambiya. Mbiyatori abantu bonse mbiyaba. Na nje mbiyande. Ai katauni. Nachukura kukie gari. Ngayunguzi. Bono uya kutenda ko ndio kuruku. Njebuna nagotebi nkuruku kanyina. Nande nagotebi seito nkegati. Buno ndo cheiga. Timbu ati Bible. Nchene ntakana. Abaibuli bane bakwete kinde kerasi ibere. Tali ase engenchu yo gwanja kwana. Nigo banyore tachali epara. Gekagera togatigara chintakana n'abana baminto. Kulende nande bunuroche buna abairi bagotenena. Asa amatanga batebanga ngo konya bara abana aba batigaire. Nkagenderere sukuru. Kiika kirasinya. Efisi ekabura. Egapidi ntige sukuru ndenda abana baminto. Ase ngencho eyeme chanderi twarenge gwetera. Nkarorambuya
tigang'enda nonye n'ichikonda inkore egasi nyore chibesa egera abana baminto baragera nche buno ndoche igatari ng'ando omoriri lakini bono buya mono oroche buna gwachandekire igo babantete na nche kobori ase obuya timbwati bobo kegora nche omomura omonena magetuma omura ominto noumenyete nerega ebisaga nembire nga aretira nebinyaruka kuja kung'aina ng'a nchire omwarimu sichui nkiche nebundi tinkomanya ng'a ebisima ebi nechibuse echi bakonya konywa na byagochwa engineer ocho bang'aina I don't know ng'a gusino ekonya ilemereria musuke bito bicenje bakabamura chikamate talagoyo yokoramo sendo pasesenge yezokonya yokoramo taindo moechenguru basoke soke babisabaye basoke soke babisabaye tarane sikangumo kamumura. Getemba Television ekeonga kia Mwamogusi.